Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta hmư̆ hră hiăp Adai amăng hrơi sa tal 17. Ta hmư̆ hiăp hră Adai hrơi sa. Črăn Matthêô 13, glông 31 truh 35. Tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yêsu Khua pơthâo brơi kơ gơñu sa tơlơi hmâo tŭ dơ̆ng hăng laĭ: Dêh čar pơtao Adai kar hăng sa añăm bơngơi. Pô anŭn mă pla amăng đang, pơjeh anŭn đet hloh kơ djŏp pơjeh, samơ̆ lơ̆m čăt đĭ, gơ̆ prŏng hloh kơ djŏp añăm tam. Hăng jing sa phŭn kơyâo, tơl čim brĭm ƀơi rơngit dưi giăm ƀơi than gơ̆. Yêsu Khua hmâo tŭ kơ gơñu sa tơlơi pơkŏn dơ̆ng: Dêh čar pơtao Adai kar tơpơi. Bơnai anŭn mă lŭk amăng klâo rơi tơpŭng, tơl gŭ abih. Yêsu Khua laĭ djŏp tơlơi anŭn hăng khul ană plơi amăng tơlơi hmâo tŭ. Ñu ƀu pơhiăp ôh tơm gơñu hăng ƀu yua tơlơi hmâo tŭ. Đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi pô ba hiăp Adai laĭ laih: Kâo amra mă ƀah kâo pơhiăp tơlơi hmâo tŭ. Kâo amra pơhmư̆ dŭm tơlơi hơgŏm mơ̆ng phŭn rơh jing rơngit lŏn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua ñu pơtô ta kiăng ta thâo krăn. Lơ̆m rơh jing rơngit lŏn, lơ̆m anŭn hiăp Ama Adai ñu sai laih pơjeh kơ ană mơnuih mơnam ta. Ñu kiăng ta hơdip hiam, hăng tơpă, hăng thâo lŏ gŭ. Anŭn ta anai, hrơi anai ta hmư̆ hră hiăp Yêsu Khua ñu hmâo tŭ amăng tơlơi sai pơjeh, amăng tơlơi ta, tơlơi hơgŏm. Amăng bruă hơgŏm anŭn, Ama Adai ñu thâo amăng tơlơi hơgŏm. Anŭn Yêsu Khua ñu kiăng ta thâo hlâo tui, hơdip tui hiăp Ama Adai, thâo plih phrâo amăng pran jua ta, thâo trŭn ta pô, ngă rin, ngă đet. Kah pơjeh añăm bơngơi, lơ̆m pơjeh anŭn ñu đet, tơl ñu prŏng, tơl čim brĭm ƀơi rơngit dưi giăm. Anŭn yơh mơ̆ng tơlơi luă gŭ, mă prŏng tui. Anŭn ta bơni Ama Adai, sĭt mơ̆ ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta, ta thâo luă gŭ, thâo hmư̆ hiăp Ama Adai, tui mă pran khăp kơ Yang Adai. Tơm trŭn krăng Yêsu Khua ƀing ta. Amen.